Annyeonghaseyo, ihsa apüm chilang nü kangba, tanüba, dikehla dikehla rüti, ko yusü khüdu, chünye nyamüni, Tsingrangba-nü, ihnü nyi nengdang, iya kang bichinung nengdang, Jisu Khrista-nü akang jücheh konü, khüdu ihnü nyichehnü, Tsingrangba mübünung zaro konü, ro nührü apüm thsang künyangse nyichehchori, ko Khrista amüi salüm, mütongsa chomüchi. Chünye ihnü ihsa te changdanüba, chochehnü liba azengtacho, Luk ahi 23, yareba 40 ko yareba 60. Luk ahi 23, yareba 40 lanü yareba 60. Ihsa apüm nengla ihnü la kihchire. 12 bekhyah konü asang bekhyahchi limih apümnang mübücho, ko amübükuh kihdi sing shütsü anyüh kang rorüpcho. Hütsüde Jisu-nü yuva amülanü züde yocho, Uwa, nü khehnü ihnü khakhuchüchong, hi yoba abi sücho, hiba hi amüsaba yunire. Chünyang hila nü jikehba nü ihsa te khikya sha changdanüba nü atsüba apümnü rangchonü dangkhidangnangnü pümsoh nyüre. Hiba azengtacho ihnü bekhiba hi ihsanü khode khirünang hi Jisu Khrista achangka abi khala chah hangkeh konü abi sangba bekhyah la tikehchoba paro konü asang khata la abi achangka sa mükhede hiba limih la apüm la mübü konü hütsüba amübükuh la ihsanü atunglang screen banü tsire, ihnü ihsa te münyi müsohba screen banü yonung, hütsünü nührünü tsü nyicheh, hütsü nyüre, kihdi sing shü konü yonung de ihsa nila, ta hiba screen, amübükuh la screen hiba, akulang la from top to bottom, akulang la achang, atingchinü, rorüpcheh konü ihsanü, azengtacho la, khütang tsingtsanü ngure, ko ihsanü hiba, azengtacho la khide nyichehnüba, atungnü, yoba interpret thsaba tsü, hiba curtain, hiba screen, rorüpba atu tsü, Old Covenant ko New Covenant, ahi konü asi anyingchochoba, Jisu Khrista chah khunü nyingchochoba, hütsü yo tikehchoba yo konü yore. Ta chünyang hütsü chah la kih konü ihsanü khüdu nyichehnüba, hiba curtain, hiba screen, anyüh phorüpnü, akulanü atingchi anyüh phorüpba yo atu tsü, atsa konü amütsa, amüsa konü amünyi, Jisu Khrista-nü changsachoba yo, chünye ihsanü nyichehnüba. Between sin and holiness. Amütsa konü atsa khata la, Tsingrangba-nü, lurü, boundary khüdu külüpcho yo ihsanü chünye nyichehnüre. Khode ihsanü, atsa konü amütsa konü yoro, atsa konü amütsa, amüsa anyüh tsü, khodesü anyüh khüdu thsanü müwüchehnü. They can never be together. Parallel line la, line anyüh tsü khodesü anyüh yo end achangka mühle, anyüh khodesü müshire ta chehnü, anyüh tsü mücho, hita duba, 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 du yare, hütsü kyoba la. Line ihsanü khode tsingrünü, light and darkness, atsingse konü amürü anyüh khodesü anyüh khüdu mükangchehnü, atsingse licho la amürü mülire, amürü licho la atsingse mülire, anyüh tsü khüdu nü baba, one at a time müla, anyüh sü ko khodesü mülichehnü. Hütsü kyoba, münyi sü la ning konü alih anyüh khodesü müshire ta chehnü, hütsü kyoba, amüsa konü amümüsa, amünyi konü amüsa, anyüh tsü khüdu nü ba, ko anyüh tsü khodesü müshire ta chehnü. Chünyang hilanü nyichehnüba, lipo ahi khüdu arüh müyala khode tsingrünü, khode Tsingrangba-nü limih chicho hütsütade, atsingse konü amü tsü changsacheh konü ihsanü azengtacho la khütang tsingtsanü ngure. He separated the light from darkness. Khüdunü baba kangsohchoba. Hütsü kyoba, chünye hiba Good Friday la, Jisu Khrista abi shüthsücho konü ihsa nyitsarü khata la, münyi konü amüsarü, abinü lurü külüpchoba, ihsanü khütang tsingtsanü nyichehre. Münyi sü la yocho du, ning konü alih khüdu müthsachehba kyonü, chünye, Jisu Khrista shüpocho konü, ihsa yo akang tsü, münyi tenü zanü linungba, münyi lanü tsiphunü linungba yo, atu tsü khüdu Good Friday la ihsanü nyichehre. Good Friday konü yoba ihsa nengdang alongrinungba yo bekhyah khüdu mah, tanye künyangnungba yo khüdu. Rejoice thsanungba, künyangnungba yo bekhyah khüdu, tu thsacho khülang, Tsingrangba-nü hiba nyümong la, ih münyi, nü münyi nengdang, abi yo akang, amünyi lanü ihsa lichehnung nengdang, abi yo akang jüchoba ihsanü khütang tsingtsanü ngure. Ko ihsa hiba limih la alongdi müli konü, münyi la ihsa sonü tsinü yade, münyi la ihsa khesi konü, mükoh suro konü yade, Jisu Khrista-nü, hütsüba münyi lanü ihsa lichehnungba, lichehnungba, abinü abi yo akang jüchoba, alongdi müli konü yachoba, Tsingrangba-nü abi tsurü ihsa yang müthehchoba, hiba azengtacho lanü khütang tsingtsanü ihsanü ngure. Romrü ahi 5 arüh 8 la khode tsingrünü, hütsüla ta yonü lile, ihsa münyi la lide, Khrista ihsa nengdang sücho. He died for us while we were still sinners. Nü, ihsa münyi la lide konü yonü lile. Jisu Khrista-nü ihsa nyitsarü nengdang, nü nengdang, ih nengdang, sünung nengdang, ya, nyümong khüdu anyüh tingchi yanung, hapta o tingchi yanung, abi mülichi ama mülichinü, abi münyilang lanü himüla ama himüla nü konü, abinü tingchinü müya. We were not worthy. Ihsa chah müde kihchoba. Abinü ihsa müsanung nengdang yingnü müya, tanyesünü. Hi itsure, hi münyila müsosohnung konü. Ihsa still, ihsa münyila lide. Tsingrangba-nü, abi yo akang, nü ko ih nengdang jüchoba. Romrü shati la ihsanü, khütang tsitsa yore. Noah yo shangcha, khüdu tsingrang. Noah bekhyah la, Tsingrangba-nü, nyitsarü te hi tu külüp mükülüpchonü konü abinü, wü anü dangcheh konü, lipo shati, ahi 6 arüh 6 lanü 7 la ngure. Nyitsarü te hi, ihnü tu külüp mükülüpcho konü abinü wü anü dangchoba. Ko Tsingrangba-nü, hütsüba, münyi, hütsüba limih, hütsü müsachehnungba, abinü kih mülang amüla, flood, kih mülang amüla müthehchoba ihsanü. Tsitsa nü ngure ko, Noah yo kukhi chah kunü, nyinü liba apüm, Tsingrangba-nü kih la müsehnü, changkasohchoba. Ko hütsüta ko minü, Noah chahnü thali sü, arüh kukhi chahnü dikeh konü minü, münyi, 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 münyi tu lichoba. Limih la münyi tsü müchangkachoba, ihsanü ngure. Hütsü tu mah, tanye, ade thali sü khüwanü, Israelrünü, nyümong müku, Abüdongba yuchi, yocho, münyi, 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 Tsingrangba tsü mükünyangsoh du, mükünyangsohbanü, ihsanü, yocho roh-i du, kang tsimüya 400 silent years, intertestamental period konü tsiba, asi azengtacho ko ahi azengtacho anyüh khütala, 400 silent periods licheh ko ihsanü khüta tsitsa ngure. Ko hütsüba kang tsimüya tashila, Tsingrangba-nü Israelrüti khyang, tusü achotaba mülichoba. There was no prophecy, nothing. Tusü mülichoba, Tsingrangba ya tu kang bechoba hiba kang tsimüya la ihsanü khütang tsitsa ngure. Hütsüeko la nyichehsohnyüba tsü. Hütsüba kang tsimüya khunü robanü, Abüdongba chahnü tusü yusi, achotaba mülikonü, asi azengtacho la, Tsingrangba-nü, abi tsurü, müthehchochoba, hiba azengtacho la, tsitsa ngure. Ihsanü Good Friday konü khode, ihsanü dhürenang, hiba ihsanü la, lümkeh lichisohba khüdu, the act of humility. Aikya, nunglüm kangnungba yo khüdu ngure. Ihrü audience la, khinü lide, hütsüla ihrü feet washing ceremony konü khüdu licheh. Ko hütsüba feet washing ceremony service la, ihrü principal, professors konü senior most graduating batch rünü nü banü, azabarü junior students ni, peon chowkidar thsanung kole, apüm, pümsohko konü, ihrü principal nü nü banü abinü, mükhukonü, apümnü, ching müyanü abinü, chato janü, nipinü, hütsüri service khüdu ihrü khyang nü roche. Ko khode, ihrü nütsenü principal, mani ihrü teacher rüti, lecturer rüti, mükhukonü, ihrü ching chato jacho, mama te banü, nüshi kishoreba. Jisu Khrista-nü minü, hütsüta dikehcheh a, ihsa ta dikehcheh a konü, nüshi kishoba khüdu, bekhyah khüdu. Jisu yo bekhyah la khode dhürenang, hiba crucifixion, khala chah hangkehba hi tsü, achingkyuba surorü khüdu, ayurü surorü nengdang khüdu, punishment khüdu licheh konü ihsanü ngure. Ayurü suro la liba, slaves tinü, mani sünü yocho amünyi khüdu, criminal, law side lanü thingde, amütsa yola, amütsa münyi shitarü nengdang, hiba khala chah hangkehba yo, punishment khüdu licheh konü yore. Ta khode Jisu Khrista yo akang la dhürenang, abi Tsingrangba tsurü khüdu, ahechi la rochoba, tanyesüla, hütsüba khala la, abi ayurü suro, achingkiba khüdu kangkonü, nü nengdang, ih nengdang, hütsüba khala la hangkehchoba lile. Manyesüla, abinü, tusü thsamicho mühle, tanye abi, criminal amütsa yola amütsa khüdu, abi khyang name tag jübikonü, hütsüba khala la, abi khingchichoba ihsanü ngure. Good Friday tsü, chünye mong nü yaba hitu mah ko konü yongyarba, 18 April. Hitu tsü, hi chünye nyümong tu tsü Good Friday mah ko konü yongyarba. Good Friday tsü ihsa nengdang lede lile, personal Good Friday. Personal Good Friday. Aparü nengdang, palu nengdang, personal Good Friday tsü lede ihsa nengdang Good Friday nü konü yongyarba. Khode nünü ihnü, Tsingrangba jingte, ihsa yo münyi nyingchonü, ihsa yo münyiti tsü pehchobanü, ihsa münyi langnünü himüla konü, khode Tsingrangba yang himülanü roro, nyümong müku Good Friday tsü, nü nengdang, ih nengdang lile nü konü yongyarba. Good Friday la, thali sü ihsa kang khüdu lümkeh chilisohba khüdu tsü, the power of forgiveness. Parü kang mülangpi tsü chehba yo, tase chonü liba, hütsü ihsa kang chehsohnyüre. Luke ahi 23 arüh 34 la khode dhüro. Khode Jisu Khrista abi, achangka asa khyünung thsacho, abinü, abi kang khingchinü, abi kang müpsehrüti nengdang dangkhidangnangchoba. Tsingrangba nünü, arüh kang mülangpi jüng. Father, forgive them. Arühnü tu nguchiro, arühnü mümüdheko konü, Jisu Khrista-nü, abi arorüh nengdang abinü, mülangpi jünung nengdang, dangkhidangnangchoba ihsanü, khütang tsitsa ngure, Good Friday la, hiba hi, ihsa yutsürüti nengdang, Tsingrangba-nü ihsa khyang ngunü hütsüba sako nü khüdunü khüdu khyang mülang pehjü ta chinungba yo tase chonü lile nü the power of forgiveness hiba chini nyümong ihsa khyang yuchisoh-e nü konü yongyale. Luk 2:19 arüh 5 la khode tinglabanü Zacchaeus, Zacchaeus kula khode Jisu Khrista mütsarangcho, khode Zacchaeus-nü Jisu Khrista encounter thsacho, ko khode Zacchaeus-nü Jisu Khrista bete, ih akang li ayung ihnü münyi nguchinü roche, ih münyi la linü roche, ta chinge lang hiba münyi ihnü nyingchore, hiba münyi la ihnü himülare ko khode Zacchaeus-nü nyingchocho, hütsü nyümong Zacchaeus nengdang Good Friday tsü hütsü thsache nü konü yongyareba. Matthew akang la, Jisu Khrista-nü khode Matthew te, nü nguchinü yaba tsü pehjüng ko iyangla ingrung konü yocho, Matthew-nü apüm akhanglang pehjübanü, abinü akhanglang mühiliting, tanyisüla pehkhulang Jisu Khrista iibachoba, abi mono kangnü iibachoba, hütsü nyümong Matthew nengdang Good Friday tsü hütsü thsache nü konü yongyareba. Mati 2:9 arüh 9 lanü 13 la ngunung. Samaritan woman, Samaria la ta, nü ta nü hila ta, khode kikungde abinü Jisu sirücho, Jisu-nü abükyüde khode akang chening, kinadong, münyi liba ki nengdang Jisu-nü khode chingcho, abükyünü khode hütsü nyichicho, ih akang hi, münyi la, nü ta nü hila linü roche konü khode Jisu bete abinü hütsü nyingchocho, abükyü nengdang Good Friday tsü hütsü nyümong thsache nü konü yongyareba. Luk 15 arüh 11 lanü khinü chobanü, atsacho atsudhre, the lost son nü kingure. Abinü, au pehjübanü, abi künyang kashinü rüchicho. Ta khode abinü tsüba münyi nyichicho. Abinü thsameba nengdang, abinü nguchicho nengdang, abinü lungrinü, fanü langkonü, au yangbakonü, abinü mülangchingde, aunü abi khyang mülang pehjükonü khyüchochoba. Hütsüba, tsaba, atsudhre nengdang, Good Friday tsü, hütsü nyümong thsache nü konü yongyareba. Not probably 18 April. 18 April la du thsachoba mah ko ta. Arüh nengdang la Good Friday tsü, hütsü nyümong tinü dikehche nü konü, hiri yukheh la ihsanü ngure. Mati 27 arüh 16 la khode tingrenü. Khode Jisu konü Barabbas anyüh, yangthsaba Pontius Pilate-nü, yutsirüti amülung bete nü rokonü, nührünü khaiba tsü müthehsohnyüro konü yode, Barabbas ba tsü tsisoh, ko Jisu ba tsü hangkeng konü yochoba ihsanü khütang tsitsa ngure. Khode Barabbas hi tingrenang, abi tsü murderer khüdu, amüpsehrü khüdu, amütsa yola, amütsa, amünyirü khüdu, thsachoba ihsanü ngure. Ta Jisu Khrista abi la amüsa khüdu. Tangi müyurütinü, abi süsohnyürü chonü, hütsüba münyirü Barabbas kang arühnü, tsisohkonü, Jisu Khrista ba tsü hangkeng konü yochoba. Ihsanü hiba azengtachola khütang tsitsa ngure. We all have Barabbas in our life nü. Ihsa yapa müipi akang la, ih tu mah, sü tu mah, nü tu mah. Ihsa apüm akang la, Barabbas lile nü konü yonyürüba. Ko hütsüba Barabbas tu. Hütsüba Barabbas tu, akeh nyitsarü mah ko, ta ihsa akang la, ihsa khyang kiyochaba, ihsa rü mütsasohba, arahkheh chosohba, füsohba, müle mütsasohba, nano nacha, ihsa nano sohba, hütsüri apüm ihsa yo akang la Barabbas tsü hütsü. Chenge, nüte ite tsingdhingyaba, who is Barabbas in your life? Nü yo akang la, ih yo akang la, Barabbas tsü sü, Barabbas tsü sü. Palunü lümthingsohnyüre nü, ihnü mürangchochehba hütsü mah, ih zichoba hütsü mah, ihnü mülang müpehchehchehba hütsü mah, Barabbas tsü sü, palunü palu te question atsingdhingba lisohnyüre. Chenge ihsa hila, Good Friday nenglanü rokongnü lile. Tangi yujeba, khütoi nengdang yujeba Good Friday tsü chenge konü nünü ihnü khyüchonü yaro. Hütsüsü lümthingsohnyüre. Ihsanü müyochehba, ihsa lasih king la, khürü, arüh münyi, sünüsü, nü bete pümba, nü kuthirünü mii nü münyichehkonü, mümüdhekonü liba, hiri arüh münyi lirü mah. Müyuparü nengdang, akha asi lümkonü, chenge ihsa pümnü lirü mah. Nü nengdang, ih nengdang, Good Friday mah ko. Tunüo, nünü ihnü yujeba Tsingrangba amüi tsü münyicheh. Nünü ihnü yujeba Tsingrangba-nü tu ihsa nengdang tu nguchicho, Jisu Khrista-nü tu nguchicho, hütsü yujeba münyicheh. Hütsünü tu, nü yo ih yo lasih king la, parü nengdang amütsa lümrüba lile. Hütsünü tu, nü yo ih yo lasih king la, hiba arüh münyi tsü, ihsanü nyümdinü lirüba lile. Mati 15, arüh 27 ko 2 la khode ihsanü tingranang. Jisu Khrista hangkehnü lide, tsalang falilang, afürü anyüh, afü ashi anyüh minü, anyüh münyi ngang, anyüh hangkehnü lide, afürü khüdunü yorüba, challenge, Tsingrangba khyang, Nü yujeba Tsingrangba tsurü thsakhang, nü pumi khümchong ko, khichakhang nü khümchong ko nü yochoba. Tanyi khüdu, afüpung khüdunü tu yocho, nü hitu yorüba. Ijala, ija münyinga, nünü ihnü thsami thsakhang itsü hila khala chah hingkerüba. Ta hiba nyitsarü hila acho müke, abi acho müke amüsai ko nü hütsüba afüpung nü yocho. Ko Jisu te thali abinü yorüba, nü ninglang yang nyitomde, ihsa lümchehnü ko nü yode. Jisu-nü tu yocho, chünye langtinü, hiba ninglang yang lilang nü ite linung ko nü yochoba ihsa nengdang zingtacho la khütang tsitsa nü ngure. Hütsüba afüpung nengdang la Good Friday, yujeba Good Friday tsü hütsü nyümong thsacheko. Ta khüduba, sünü, Jisu Khrista ba challenge thsacho, abi nengdang la, yujeba Good Friday tsü, amii müliba khüdu thsacho, abi nengdang Good Friday tsü tu mah khüduba thsachoba ihsa nengba zingtacho la ngure. Hütsüeko chünye, nü nengdang, ih nengdang, yujeba Good Friday tsü hi mah-o, hi mah-o, nü yonyarüba. Ihsa la siking khüta, nü yo yo la siking khüta. Nünü, ihnü, oh, Tsingrangba-nü mii münguchinung ko nü rangnü liba münyi. Tsingrangba tenü rangkhune ko nü langnü liba münyiti. Ihsa yo la siking la hi ko nü pangnü lirü mah. Ihsa benü la oh, Abüdongba ko nü yonye sünü. Ihsa yo la siking hi, khütenang la, hütsüba screen, müro sa ko nü lirü mah. Chünye ihsanü changsa anungba. Ihsa müchangsachi ko nü lirü mah. Amüsa, amümüsa, müchangsachi ko lirü mah. Atsingse, amürü tsü ihsanü, ate mürorü pe ko nü lirü mah. Ihsanü rorünungba tsütale. Hütsüba tsü anyüh tsü khüpinü papa, lurü kangsohnungba, boundary tsü lisohnungba tsütale. Hütsü mah-i, hütsü mürorü pe khüla, ihsa külüpchinungba tsütale. Hiba Good Friday la, ihsa münyi yangchiba yo bekhyah khüdu lile ko. Rokonü, aya konü lungri bangko tsiba mah. Ta yujeba, nü yo yo la siking la, hiba münyi müpehjücheh konü liba, hito, chünye, khüiba münyinü nü yo yo akang la rünü liro, hütsü nguchinungba yo bekhyah khüdu lile. Chünye nünü ko ihnü minü, hütsüba Roman nyitsarütinü, Roman nyitsarütinü, Barabbas müdhekonü, Jisu khala chah hangkehchoroh-i du, nünü ihnü minü, Barabbas lecheh müdhekonü, ihsa yo akang la nguchisohnü yarü mah. Hütsüba Barabbas-nü, nü zi charo nyüde charo sohrübai, nü arangcheh chonyüde chosohrübai, nü parü kih yochinyüde kih yochisohrübai. Hütsüba Barabbas-nü, chünye lecheh konü, abinü nü yo akang la nguchinü yangthsathsanü yarü mah. Jisu Khrista la hangkehba ko lirü mah ihsanü. Anyübi li ihsanü Jisu Khrista mühangkehnungnü. Nünü ihnü thalisü Jisu Khrista anyübi li hiba khala chah ta hangkehnü ko yonyarübai. Hütsüba Barabbas, hütsüba Barabbas ba tsü hangkehnung mahla, Jisu Khrista thalisü anyübi ta hangkehnü. Hütsüba münyi shidare yola nü ih tazenü. Hütsüba Barabbas lecheh müdhekonü likhülang. Hütsüba tsü hangkehnungba te khyalile konü hiba chünye lang, hiba yunü lanü ihsa te nguchisohyaba. Khürülang la ihsa müdhecheh konü lirü mah. Hiba Good Friday, chünye nyümong la, ihsa nengdang alechehba thsasoh. Khürülang la, nünü mükohcheh konü, aya ihnü mükohne konü lirü mah. Hütsüba Barabbas khyang ta kohsohnü. Khürülang la, nü ropümnü lide, münyi khüdu tusü nyicheh khülang, hütsüla ihsanü nyingchonungba mükap. Hütsütade ihsa nengdang amüwanung thsanungnü. Hiba Good Friday hi, chünye ihsa ropüm konü, lungri konü, tsiba ta thsasoh. Tangi, münyi khüdu nyicheh konü, nünü ihnü müdhenü liba, mükohcheh konü, müdhele ta nünü mükohpehcheh konü liba, hütsüba nengdang, alechehba nyümong khüdu thsasohnü, hütsütade, hiba Good Friday hi, ihsa apüm nengdang, lang khürüla la, ihsa kukhi nengdang, ihsa tutu chishi nengdang, ihsa nengdang, amüwanung thsanungnü konü, hiba yu konü ihsa apüm te chehchore, ayu chehre bang, Tsingrangba.